Bharat hakotor yogmani bisisni chiba lai thangibo tabukbo baksa baksa Tiprasa rokhe bolongo bolongni mukra rok haike Tongwi Tongjao tabukbo Tongthai Nog Kwrwi thunani kobong kwrwi chanani chamung kwrwi bialo Tongwi Tongkho Tiprasa rok omhaino kaisa kha sajaknai mangpili omhaino kaisa kha yokjaknai koktoma kasai phaikya koktoma express ni mangpilio koktoma angkha belbari ardi block bisingo khopjaknai Bikrom molsom kamini Takhuk Robi molsomni Takhuk Robi molsom umur sakra ngi thangma bai samung tangi manliya bolongni mukiteng thakiteng phalei kisa misa ajioi bohok sopungi tongjao amhaino khairokma singcha kaisa koktoma manei koktoma express ni team Takhuk Robi molsomni nogo thangke nog ni mangpili nugui wana laikha koktoma express ni team rok Au lukrongni thani blaikno warama singsa haikoba mokolni mukti norok yorjagan sing kaisa amchayo sing thai sokpakya belbari ardi block baike khobjak Bikrom molsom para o para o khoroksa Takhuk chukjaya belaikino warama singsa te mokolni mukti yori klaye bo kawi tong bini khorok beranani jaga sungchi kwrwi ta male belaikino bono sing nukphayei sing sincho mokolni mukti maklaikya abono lukurokno phunuknani musung obahai chini bororok tongna tongbaya chana chabaya baksa baksa kwba rangri baksa kwba mai masaya salo phatini phatiktam salo phatiktam chathini phatisa rokma tongjao samung humung bo tangri maya yathe yak bo chugya bini o baikena chini Takhuk khoroksa Bikrom molsom kami o chini Takhuk gram rambasi chini Takhuk rambasi belaikeno chugya yak bo choliliya yathe basuk choliya bo bolong halongni mukiting thakiting naitugise bazar khujarogo bo phalei chai tongjao Takhuk Robi molsomni nog ni mangpili norokno nainai di nog nukhungo mal mata tonimani nog rok sudase tei kisale hamna phiaba Takhuk Robi molsom chugya angma bai mal mata tongma haikeno chuki kaisa no tei Tongwi Tongjao Takhuk Robi molsom koktoma express no saka logi song tongwi bo logi song korisek bini logi song bo bono chugya angai nukma bai khari thangka yang Takhuk Robi molsomni ration card adhoc BPL phano tabukbo Manya Haphang ni phasingtei Tongthai Nog Manya rega samung no khoboi lukurok mani tongmani Haphang ni sep sabrok omhaino khairokmo sincha kha sajaknai kok saka Takhuk Robi molsom tong khaicha ja ako tangai sabu nukhumrok tanu ako hajara tangu hajararok thango ki nini je busabutei rok nini dihik busarok tora tong phano khari thangbayo o khari thangbakya tabuk machakung kwrwi nini dihik busarok masano kwrwi mane nini tongmani nog rok belaikino gonyong ni sekamsu sai angi tongkha nung sorkani thani nini mane help haikaba sorkarok no kebo nog rok tabuk to nog katal building man bayo o building katal man thani nini bagai budget do kuno mane nog rok sokpaya da sokpaya nog rok sokpaya nono kebo nog rok runani hnai kebo nanai phekya nai phiya Mungkin nini ration card datang, ration card la tonggo, mana ration card tonggo ni BPL dah EPL, ethok, mungkin tabuk tam kesawi tongkha, ako nukhumrok tanai phalei chau mungkin tabuk lukurongi thani sini to tabuk haste Haphang ketal tonggo. Nung borno tam kok kesarna musung tam sana musung nini chugya
chugrunani tamoni nini mani dupu kosto rungna nung tamo bongno kok sana musung ang len nok sanu tai mani nung nok simi sanu nok rok mankeba chukje Tiprasa birmanu klaijak Tiprasa rok haike bolongni mokra rok haike tongwi tongmani mangpili no norok no phunungnani chaitokha khayo mangpili no nugui hasteni khagrang takhuk te bukhuk song takhuk robi basi molsom no Tongthai Nog simipano thangai rina bagai chubalayana hanai belbarini simichini koktoma thumui rohonai nirpende burmani rohorjak koktoma express